Doktor. Halis hocam. Doktor anons yapar mısınız? Doktor. Evet 5. Doktor 5 nolu bildirin. Doktor 5 nolu bildirin. Yan hakem yok mu? Evet hocam ne oldu? Onu çıkışlarda da kalktı. Ha, yalan. Alışveriş yok. Yerleştirmek de sıkıntı. Allah korusun. Sinirler falan o arayın içine girdiği zaman kol gider. O alışmış artık. Zaten bir kere çıktı bu tarafa. Yükselerek.